Está olor, Hela. Wow. Hérna er þetta staðstöð hellurinn. Og varðmaður hérna. Þetta er ekkert smá. Og hérna líka. Búta vækir yfir þessu, já. Meðan. Pagódan upp á hæðinni. Hann er leit í búta. Hvað svo leiðis? Indverski búta í þinni. Jæja, ég bara lenti hérna í tröppum og hélt áfram og labba bara niður. Ekkert mál. Jæja. Þetta er bara góta. Allir styttan.
12. hæðin sem við bara búin að gleyma að fara upp á. Infinity Swimming Pool and alles. Jæja, góða kvöldi félag. Skál og velkomin. Amali fati. Hey, buddy. Það er hlýnað í hjartarættu. Þetta er fjarið þegar ég.
Næs. Vómið næs. Ég bóði líkt að jólatriðinu líka. Hann er ekki dreykur. Sjálfur brennur, sjálfur brennur, sjálfur brennur, syngjum það.